Hai hai hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube-nya Rita Anggraini. Nah teman-teman, sebelum masuk jangan lupa ya klik tombol subscribe-nya dan nyalakan loncengnya agar kamu tidak ketinggalan video-video aku. Gak ada kuncinya. Gue cariin mah kagak ada kunci mak di dalam sini. Gak bisa napas, gue cari kunci di dalam gelas. Gue cari lagi deh. Aduh, napas gue. Makanya kalau jalan pakai mata, jangan pakai mulut. Ih, tolongin aja dah. Aduh, bukan jadi tolong, malah diomelin. Ya udah, diem aja lu. Ini lagi berusaha ini. Dengan sekuat tenaga dong, Beb. Ayo kita berjuang bersama-sama. 1, 2, 3. Alhamdulillahirobbilalamin. Boleh, coba aja lu nangkap gua. Up. Tolong gua. Gak kegigit kecengklak ini. Ayo, tolong gua, tolong. Lah, gua kenapa? Kenapa lu? Ya Allah. Halo. Ada yang sini yang mau tolongin teman saya nggak? Ditemukan seekor buaya langka di desa Jati Menyep. Buaya langka ini diperkirakan bisa mengeluarkan suara. Jangan tinggalkan abang ya, Dek. Nanti gila, Bang. Oh no! Tolongin gua. Ini Oga. Sekali ini aja, Sob. Tolong gua, Sob. Tolong. Ayo sayang, cantik, manis ini mendekat dengan Om. Enggak, Om, maaf. Kita bukan cewek murahan. Oh, ya ada apa nih? Ini nih, Pak, si Om kegatelan, Pak. Oh, berarti elu ya yang ganggu cewek-cewek selama ini. Tuh. Lu berani lu ya sama gua lu ya. Lu ludahin gua lu. Tuh. Wait a minute. Nah, waktunya minum obat ya. Mulutnya Gue gak mau minum obat, gue gak sakit, goblok. Kamu itu sakit mencret kemarin, jadi harus minum obat biar cepat sembuh. Nah, telan tuh obatnya tuh. Nih ada ikan asin. Lu mau kagak ikan asin? Oh, boleh juga nih. Enak, Cok. Nah, jadi gitu, Sob. Rencana gua nih ya. Gua bakalan pilih nomor 2. Lu pilih nomor berapa? Kalau gua nih ya. Kalau gua tuh rencananya juga sama nih kayak lu. Juga nomor 2. Gua lebih beratan hati gua nomor 2. Asal deh. Jangan golput aja kita. Taruh di sini gua ambil Loh, kemana ikan gua tadi? Gua perasaan gua taruh di sini deh tadi deh. Oh, apa bakalan berenang lagi ke laut ya? Halo ikan. Lu kemana sih? Aduh, capek nih gua carinya.